Дзӕуджыхъӕуы пъӕлицӕйӕгтӕ ӕрцахстой, фатертӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ чи давта, ахӕм закъонхалӕджы. Ӕмткӕй райсгӕйӕ адӕмӕн зиан ӕрхаста 205 000 сомы бӕрц. Слестгӕнӕн-агурӕн мадзӕлтты фӕлгӕты барадхъахъхъӕнджытӕ ӕрцахстой 38 аздзыд нӕлгоймаджы. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй раздӕр ма закъоны сӕрты ахызт. Бӕлвырд ӕмӕ та Бавдӕлд ӕмӕ та ногӕй Суворовы номыл уынджы цы хӕдзӕрттӕ ис, уыдонӕй иумӕ бахъуызыд. Дуӕрттӕ ӕхгӕд нӕ уыдысты. Цалынмӕ хӕдзары хицӕуттӕ фынӕй кодтой, уӕдмӕ давӕгой раафтид кодта, цы хызын ссардта, уый. Уым та уыди 100 000 сомы ӕмӕ 300 доллӕры. Йӕхимӕ ма ӕрыфснайдта документтӕ, банчы картӕтӕ, зӕрингуырдтӕй конд дзауматӕ, стӕй хӕдтулгӕйы ӕмӕ фатеры дӕгъӕлтӕ. Уый фӕстӕ йӕхи адӕммӕ ӕддӕмӕ айста. Райсомӕй хӕдзары хицӕуттӕ фӕфӕдис сты пъӕлицӕйӕгтӕм. Уыдон давӕгойы фӕдыл рацыдысты. Ӕрцахстой йӕ. Куыд ма рабӕрӕг кодтой, афтӕмӕй давӕгой ахӕм закъонхӕлдтытӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ сарӕзта. Ӕрыдойнаг уынджы цӕрӕгӕй адавта чырӕ телефон, йӕ аргъ 100 000 сомӕй фылдӕр. Уыдӕттӕ хынцгӕйӕ слестгӕнджытӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг Уголовон кодексы 158 статьямӕ гӕсгӕ Кража зӕгъгӕ.